Ивгъуыд азы Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет ӕмӕ республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр сарӕзтой конкурс «Нырыккон ирон аргъӕуттӕ», зӕгъгӕ. Архайыны бар дзы уыд 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уӕлахиздзауты аргъӕуттӕ мыхуыры рауагътой чиныг «Аргъау биргъау-ы». Сывӕллӕттӕй бирӕтӕ раздӕрау аргъӕуттыл зӕрдӕргъӕвд нал сты, ахӕм хатдзӕг скодтой архайджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр се хсӕн разӕнгард сӕ чи кӕны, ахӕмтӕ разыны. Ӕдӕппӕтӕй мыхуыры рацыд 200 чиныгӕй фылдӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуыздӕр аргъау ныффыссыны конкурс та рабӕрӕг кодта, нӕ фӕсивӕдмӕ сфӕлдыстадон удхъомыс кӕй ис, ирон литературӕйӕн, ирон ӕвзагӕн, ирон дзырдаивадӕн хорз фидӕн кӕй ис, ӕмӕ Гёсы чиныгмӕ кӕй бахастой Гёсы радзырдтӕ сты сывӕллӕттӕн сӕ удыхъӕд ӕвдисӕг, сӕ курдиат ӕвдисӕг, стӕй ныртӕккӕйы цард куыд уынынц, сӕхи цӕстытӕй акӕсгӕйӕ, цӕрӕгойты дуне куыд уынынц, ӕрдзы дуне куыд уынынц. Ратдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныгдонтӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндонтӕм, уымӕн ӕмӕ алыран дӕр хъӕугӕ сты ацы чингуытӕ. Ер кӕд ӕхсӕнады ацы чиныг бахъӕуа ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, домгӕ уа, ома востребованный, уӕд бацархайдзыстӕм, кӕд мадзӕлттӕ ссарӕм, уӕд ӕй фӕфылдӕр кӕндзыстӕм йӕ тираж, цӕмӕй ноджы рапарахатдӕр уа. Фӕлӕ нырма нӕ авналӕнтӕ ӕндӕр нӕ уыдысты ӕмӕ дзырд сыххӕст кӕныны аккаг у.